sayın arkadaşlar, meslektaşlarım, bugünün sabah oturumunu açıyorum. İlk konuşmacımız Profesör Doktor Zaya Bahtar Dalay olacaktır. Buyurun. Good morning, everybody. First of all, I would like to my sincere gratitude to organize the committee for inviting me in this honorary conference. My topic is the Russian voice in Mongolian language in the beginning of the 20th century. So I will talk my presentation in Mongolian language. If you need a Turkish translation, please see following slides in Turkish language. За би ингээд эхлээхээ товч агуулгыг таавд танилцуулъя. 20-р зууны эхэн үед Монгол хэлэнд орсон Орос үсгийн тухай гэсэн зүйлээр илтгэлцэн байгаа. За хэлний чадлсан тогтоолт бол хамгийн хөшөлтэй нэг зүйл юм. Үгийн сангийн хэсэг байдаг. Тэгэхээр аливаа хэлний үгийн сангийн бүрэл дүнд тухайн улс үндэстний нийгмийн хөшлийн түүхээс хамаарч хариу үгэлтийг орох үзэгдэл олон хэлний төгөөмөл зүү тогтол юм. За үүний нэг айл бол Монгол хэл дэлхийн бусад хэлний нэг айл хөрш зэрэгтэй оршиж байсан хийгээд бүх харилцааны тодорхой цаг үед өөр хоорондоо хамааралтай явж ирсэн бусад үндэстний үгэллэг тус хэлэнд орсон байх юм аа. Тухайлбал Хятад, Уйгур, Араб, Перс, Түвд, Санскрит, Манж, Грек, Орос, Англи, Франц, Герман, Япон, Солонгос гэхэд олон хэлний үг гэдэг Монгол хэлэнд шууд болон дан байдлаар болсон байна. За аль нэг хэлнээс нөгөө хэлний үгийн сангийн бүрэлдэхүүнд үг гэдэг ороход түүх нөхцөл зайлшгүй яардагтай. 20-р зууны эхэн хүртэлх үеийн Монгол хэлний үгийн санд орсон хариу үгсийн ихэнх нь төвд, Хятад, Манж хэлэнд бол хамаарна. За үүний учир бол тухайн цаг үед улс төрийн хүрээнд Манж хэлтийн хамаарал хүчтэй, шашин соёлын хүрээнд төвдийн нөлөө их байсанд оршиж байгаа юм. За 1917 оны 20-р сарын эргэлтээр засгийн эрхийг авсан Болшевикууд дэлхийн онцгой өмбөрт Парис намын байгуулж хувьсгалт өөрчлөлт хийх гадаад бодлогыг хэрэгжүүлж эхэлсэн. За үүний үр дагавраар дэлхийн бусад улс оронд коммунизмыг түгээн дэлгэрүүлэх зүс засгийн бодлогын тэргүй өгнөд түүний хөрш Монгол орон багцнаар энэ улс төрийн онцгой шалтгааны дагалтан Орос хэлнээс Монгол хэлэнд зөвгүй үг хэллэг орох нөхцөл өрчсөн байна. Жишээлбэл 1920 оны 10-р сараас 21 оны 4-р сар хүртэл гарсан Монголын үнэн сонинд революция, интернационал, паралитар зэрэг үг тэмдэглэлтэн үлдсэн байх юм. За мөн ийм одоо улс төрийн контрол болтой үг гэдэг ороо зогсохгүй фабрик, завод, машин, банк гэх мэт аж үйлдвэр, техникийн үг гэдэг министр, доктор зэрэг ажил мэргэжлийн нэр там яаж бас орсон байх юм аа. За ер нь Орос хэл хувьсгалын дараах үеэс Монгол хэлний үгийн сангийн бүрэлд тодорхойчтой байж зээлдмэл үгсийн тодорхой үгийг тухайн хэлний үг хэллэг эзлэх болсон байна. Монгол орны улс төр, соёл, боловсрол, аж үйлдвэр, хөдөө аж ахуй, нийгмийн тогтолцоонд зүв төрх бодлогын оролцоо нөлөө дэмжлэг их байх юм гээд Монгол хэлний үгийн санд Орос хэлний өдөөдийн төв гэрэл гарч ирсэн бөгөөд нэг хэсгийг авианы зүв төрхөөр монголжуулан буулгах, нөгөө хэсгийг орчуулан авах хоёр чиглэлтэй байсан байна. За зөвлөлд орд дөрөсөн хувьсгалт үйл явдлыг дагалтан Орос хэлний олон үг
Монголын үгэн санд шууд нэвтрхийн зэрэгцээ дадааны үг хэллийн монгол хэлэнд орчуулан боолох хандлага гарсан байна. Тухайлбал нам эвлэл үйлдвэрчин заавуулагч сургагчдын хэм эв хамт ёс нийгэм журам өвд найрамдах монгол улс улаан болон хуулаг хийм фисик машин радио гэх мэт олон шинэ үгэллэг гарсан байна. За ийхүү орс хэлний үгийг хэлний дүүцэх үгэллэгээр буулгах бүтээлч хамтлах өргөцсөөр байсныг институт өрөөлийн насос хөөрөг процесс явц харикат бүүчин програм хөтөлбөр фонд хөмрөг гэх мэт жишээнээс харж болно. Монгол хэлэнд орс хэлээр дамжин европ зүгийн хэлний үг орж ирэх нь 19-р зууны сүүлч үеэс гэсэн боловч 21 оны ардын усгал хүртэл төдийл өргөн дэлгэрлийг олж чадаагүй байсан. За ардын усгалын ялтын дараагаар улс орны аж ахуй бүхий салбар сул ус зэрлэг системийг шинтэн хөгжүүлэх шинэ цагийн шинжилгээ ухааны аргыг төлөх болсноор улсын дагалтад өдөө тэмдээ шинэ зүйл шинэ ойлголт бий болсон. За тэдгээрийг монгол хэлээр дүүлгэн боолгох оромжтой нэрлэх боломж хараахан бүрдээгүй байсан учраас нэг хэсэг орс хэлний хэлбэрийг шууд авч хэрэгсэн байна. За улмаар монгол утга цохиолын хэлбэрлэг дотогт зүйлсний хөрөлтийн хөрөлөөгөөр орс хэлнээс зээлдэг хэрэгжилж байсан. Антек, Сента, Сестра, Аридром, Микроб, Гастук, Жилет, Зонтук, Явдко зэрэг үгийг Эмин сан, Асрагч, Зөвлөгч, Нисэх уудал, Ням, Зангай, Хамтаз, Шүхүр, Алим гэх мэтээр монгол хэлний үгээр онолдуулан болгосон байх юм аа. За нөгөө нэг чиглэл нь орс хэлнээс орсон үгсийг монгол хэлний дуудахаас нь нийцүүлэн монголжуу болгох зүйл тогтлоо. За жишээлбэл Маслоу гэвэл Масл, Ламп гэвэл Лампа гэвэл Ламп, Бэрзэн гэхээр Бэрчэн, Бружина, Бурш, Бочка, Пошиг, Галоши, Глош, Пальто, Пальто, Костюм, Костюм, Сахар, Сахар, Овьос, Овьос, Мельнос, Мельнос, Тормоз, Тормоз, Резина, Ирцен, Комендант, Хаминда, Агент, Агент, Вагон, Вагон, Завод, Завод, Машина, Машин, Трактор, Трактор, Контор, Контор, Гараж, Гараж, Билет, Билет, Дежурный, Дежур гэх мэтээр одоо орс хэлний дуудлагыг монголчуулан буулгасан зүйл төгтөл харагдаж байна. За энэ монгол хэлний дотоод зүйл төгтөл зөвхөн дуудлага нь монголсон үгсийн аваарийн хөрслийг ажиглах юм бол дараах хэдэн онцлогтой гэж хэлж болно. Нэгдүгээрт орс хэлний өргөлт бүхий ихсэх нь уртаа дуудагддаг. Масло, Масл, Ламп, Ламп, Замон. Хоёрдугаарт өргөлт бүхий үеийн ургуулын ихсэх нь уртаа дуудагдвал өмнөх болон хойдох үеийн ихсэх нь оролцдог. Пальто, Пальто, Вагон, Вагон. Гурав, Тагнаас ДТ-г өгүүлэгч ЖЧ болж ондоошдог. Жишээ нь Дежурми, Жижур, Костюм, Костюм. Дөрөв, орс хэлний Ж-г өгүүлэгч иш болон ондоошно. Бружина, Бруршин, Граж, Граш. За тав, үгийн тэргүүн болон тэргүүн үеэс хойш орсон гоо, урт үү гэж дуудагдана. Институт, Институт, Клуб, Клуб. Зургаад нь үгийн эцэст орсон К-г өгүүлэгч Г-гээр дуудана. Зонтг, Зонтг, Амтег, Амтег. Долоод нь орс хэлнийхэн дуудлагыг онцлогоос нэлээд хамтуулж монгол хэлний аваарийн зүйл төгтөл бүрэн нийцүүлсэн хувь үе үгс бас байна. Цилкови, Цүлхов, Козм, Гожин, Анекдот, Анекдот гэх мэт. За орс хэлний монгол хэлний үгийн санд өөрийн үгийг зээлдэгч төдийгүй. За бусад европ хэлний дамжуулагч үр болж байсныг бас хэлэх ёстой. Тухайлбал орчин цагийн монгол хэлэнд орс хэлээр дамжин орсон латин хэлний автобус, архив, витамин, генерал, декан, доцент, импорт, комбинат, комисс, лаборант, лектор, реализм, сектор, семинар, трактор, феодал, грек хэлний энерг, стадион, тактик, англи хэлний бар, бокс, клуб, комбайн, трест, стандарт,
Frans Hilni, Ayer, Benk, Diplomat, Prokuror, Robert, Roman, Estrad, Kemal Hilni, Mark, Havrk, Semit, Fakültet, Etaf Hilni, Benzin, Konsertör үгийг дотож болох юм а. За сүүлийн жилүүд гарсан Монгол хэлд орсон хариугийн төлөвчгээр баримжаж үзэх юм бол Орос хэлний үгийг дангаар нь авч үзэх юм бол 2400 гаруй хүүхдээ Сүбаатарын тойд 19 орос үг, за 3640 гаруй хүүхдээ Балжинамын тойд 247 нь орос хэлний үг байна. За дээрх тоо бол хэрэглээний идэвхтэй талыг харгалзсан бүртгэл өгөөд за Монгол хэлний төвөн хөгжлийн бүх цаг үедх орос хэлний ормол үгийн тооцоол эрс нэгтгэх нь тодорхой юм аа. Монгол хэлний ойрын хөрш Оросын ард түмний хэлнээс Монгол хэлд орсон үгсэн Монгол төрхийг олж утгассан жижүүр, гараж, аниваа нийгмийн хөгжлийн цаг үеийг дагалтан идэвхтэй хэрэглэж гарсан Феодор Парилта утга дүүжих Монгол хэлний шинэ үг гэрлэгт байраа тавьсан Аптек, Эмин сан, Сестра, Сүвлэгч, Гасту, Занга. За одоо хүртэл хэрэгдэгцээр байгаа Күлөв, Масл, Костюм гэсэн дөрвөн янзын улс бүрийг Монгол хэлэнд үтээсэн байна гэж хэлж болно. За баярлалаа. Thank you for your attention. Bu ilginç konuşma için çok teşekkür ederiz. Tartışmalar konuşmaların sonunda olacaktır. İkinci konuşmacı Profesör Doktor Batrışık Badan Dorç. Merhaba Sayın Müdür Profesör Yunus Koç, Sayın Profesör Erdal, Sayın Hocalar ve dinleyicilerim. Bu çok önemli simpozyuma davetiniz için çok teşekkürler. Bu Sovyet ihtilal ilk oldu Saint Petersburg şehrinde. Ben bu şehirde öğrenci idim. Bunun için ben bildirimi Rusça sunuyorum. Влияние Октябрьской революции на Монголию. Мой доклад состоит из трех частей. Первая часть – исторические условия Монголии до и после Октябрьской революции. Второй – некапиталистический путь развития. Третий – социалистический этап развития Монголии. И здесь я смотрю на исторические даты развития Монголии под влиянием Октябрьской социалистической революции. 15 таких, там 15 таких. На рубеже 1911-1990 годов в Китае произошла Синьхайская революция, которая ослабила и свергла Цинскую династию Китая. Пользуясь этим падением Цинской династии, монгольские патриоты во главе духовного лидера Богдахана выгнали из столицы ее министра-посланника и объявили независимость Монголии. Тем самым внешне Монголия освободилась от более чем 200-летней зависимости от Цинской династии Китая. Вслед за этим было создано правительство Монголии, состоящее из 5 министерств. Богдахан был возвышен на трон главы государства и религии. Однако другие государства не признали ее суверенитет, за исключением царской России, которая в некоторой степени поддерживала независимость южного соседа. К сожалению, вновь приобретенная Монголия независимость долго не продержалась. В 1915 году в результате трехстороннего договора между Царской Россией, Китаем и Внешней Монголией последняя была признана как автономия под суверенитетом Китая. Монгольская делегация в течение 8 месяцев переговоров боролись против такой автономии, но не добились успеха под давлением двух наших крупных соседей. Некоторые министры-патриоты, выступавшие против такого решения, боровшиеся за полную независимость, были убиты в таинственных обстоятельствах. После Октябрьской социалистической революции в России китайские власти начали опасаться проникновения ее влияния в Монголию и стали требовать от монгольских властей отказаться от автономии и присоединиться к Китаю. Осенью 1919 года китайские солдаты вторглись в столицу Монголии и заставили ее власть сдаться, тем самым
взяли ее под свое управление. Этому агрессивному поступку китайских руководителей способствовал тот факт, что советская власть объявила о недействительности всех договоров, заключенных царской Россией. Уничтожение монгольской автономии было санкционировано Пекином в виде декрета президента Китая в ноябре 2019 года. Таким образом, нынешняя Монголия снова потеряла независимость и суверенитет. Примерно через год после этого, то есть на рубеже 1921 года, российские белоговорительские части под руководством барона Унгерна, которые убегали от преследования Красной России, напали на столицу Монголии и освободили ее от китайских захватчиков. Они восстановили Богдахана на императорский трон и создали новое правительство. Побежденные китайские солдаты убежали на север Монголии и там обосновались. Но все это не означало освобождение Монголии, а наоборот, она оказалась одновременно под игой российских и китайских оккупантов. Истинная цель российских белоговорительцев заключалась в том, чтобы сделать Монголию плацдармом для подготовки и нападения на Советскую Россию. В этих тяжелых условиях в Монголии была создана Монгольская народная партия, которая объявила своей целью освобождение страны от иноземных захватчиков и восстановление ее независимости. Она решила обратиться к Советской России с просьбой о помощи в деле освобождения страны. Это было единственным правильным решением, так как Монголии всегда относились к россиянам с симпатией. Однако господствующий класс Монголии относился к Октябрьской революции и Советской России подозрительно и не хотели, чтобы идеи Октябрьской революции не распространялись среди монгольского народа. Но тем не менее монгольские революционеры, представители Монгольской народной революционной партии, добились поддержки Богдахана и отправились в Советскую Россию в середине 20-го года для переговоров о помощи. Советское правительство решило помочь монгольскому народу, так как оно было заинтересовано прежде всего в выгнании белоговорительцев из Монголии. Кроме того, оно считало, что существование независимой Монголии играло бы важную роль как буферная зона между Россией и Китаем. Монгольские войска под руководством Монгольской народной партии при поддержке Красной армии Советской России с начала марта 21 года освободили северный город Кяхта от китайских оккупантов, затем другие части Монголии от белоговорительцев и тем самым сделали возможным объявить новую независимость и суверенитет страны. В июле 1921 года было создано народное правительство, монархия была ограничена в правах, и тем самым победила монгольская народная революция. Таким образом, Советская Россия, созданная в результате Октябрьской социалистической революции, сыграла решающую роль в освобождении Монголии от иностранных захватчиков, восстановлении ее независимости и суверенитета Монголии. Другими словами, Монгольская народная революция 1921 года была непосредственно связана с Октябрьской революцией. По характеру она была национально-освободительной, так как целью ее было освобождение страны от иноземных оккупантов. В то же время она была народной, потому что в ней приняли участие самые широкие слои населения, от простых людей до патриотических настроенных представителей господствующей знати. Победа народной революции тесно связала Монголию с Советской Россией, так как, чтобы укрепить завоевание революции, необходимо было более близко сотрудничать с ней. В свою очередь, Советская Россия была заинтересована в стягивании Монголии в орбиту своей сферы влияния. Поэтому Советская Россия стала отправлять своих советников, представителей Коммунистического интернационала, в Монголию, чтобы повлиять на ход ее дальнейшего развития. Большой толчок развития двусторонних отношений оказало соглашение об установлении дружественных отношений между Монголией и Советской Россией, подписанное Москвой в ноябре 1921 года. Вообще-то процесс развития Монголии под влиянием Советского Союза можно разделить условно на два этапа. Первый этап – это этап некапиталистического развития, пути развития. Второй этап – этап социалистического развития. Первый этап продолжался с 20-х годов, я имею в виду 1900, до 1960 года. Вслед за народной революцией в 1924 году в Монголии произошли три важных события. Во-первых, Третий съезд Монгольской народной партии объявил о некапиталистическом пути развития Монголии как генеральной линии партии.
Во-вторых, первый съезд Великого Государственного Правда принял первую конституцию Монголии, в которой она была провозглашена как Монгольская Народная Республика. В-третьих, духовный лидер Монголии Богдхан, он умер в 1924 году, тем самым стало возможным превращение Монголии из ограниченной монархии в Народную Республику. Некапиталистический путь развития Монголии был продиктован Советским Союзом, так как его лидер Владимир Ильич Ленин указал, что малоразвитая страна может прийти к социализму, минуя капитализм, при поддержке победившего пролетариата, то есть Советской России. Некапиталистический путь развития значит означал дальнейший переход Монголии к социалистическому пути развития. На первом этапе развития, прежде всего под диктовкой Советского Союза, были проведены экономические реформы, направленные на социалистический тип развития. К примеру, в 1920-30-х годах проведена конфискация собственности крупных феодалов. Были вытеснены иностранные капиталы. В результате этого экономика Монголии стала доминировать советское влияние. И с помощью Советского Союза были созданы промышленный комбинат, электростанция, автомобильный и воздушный транспорт, банковская система, которых как таковых раньше у нас не было. В 1936 году был подписан протокол между СССР и МНР о взаимной помощи. В соответствии с этим протоколом Советский Союз оказал нам военно-техническую помощь, и в 1939 году монгольские и советские войска вместе победили японских солдат в боях на Халхан-Голе. В свою очередь, монгольский народ оказывал всесильную помощь советскому народу в борьбе против германского фашизма. Во время Великой Отечественной войны на средства монгольского народа были созданы и переданы танковые колонии, эскадрилья истребителей. Около полумиллиона коней были подарены и проданы Красной армии. На Ялтинской конференции 1945 года лидеры СССР, США и Великобритании согласились сохранить и статус-кво Монгольской Народной Республики, то есть признать ее независимость. Советские лидеры, особенно Сталин, оказал давление на руководителей Китая, чтобы он признал Монголию как суверенное государство. По настоянию китайского правительства в Монголии был проведен референдум о независимости страны, где монгольский народ вочию доказал единодушное стремление жить в независимой стране. После этого китайское правительство вынуждено было признать итоги этого референдума, и тем самым Монголия де-юре стала суверенным государством лишь в 1946 году. После этого Монголия почти 15 лет боролась, чтобы попасть в Организацию Объединенных Наций, и в 1961 году наша страна, преодолев сопротивление некоторых влиятельных стран, и стала полноправным членом этой международной организации. Таким образом, полное признание монгольской независимости было достигнуто через 40 лет после Народной революции 1921 года. Социалистический этап развития Монголии начался с 1960-х годов. В 1959 году был завершен процесс национализации основной части скотоводства, и тем самым Монголия стала господствовать общественной собственностью на средства производства. Все промышленность, транспорт и другие отрасли были государственной собственности. Руководство Монголии того времени заключили, что Монголия безраздельно стала господствовать общественной собственностью, и поэтому она вышла на социалистический путь развития. Все это было сделано, конечно, при полной поддержке Советского Союза. На этом этапе монголо-советские отношения развивались интенсивно, и Монголия стала неотъемлемой частью так называемой мировой социалистической системы. Так, в 1980-х годах более 90% внешней торговли Монголии приходились на СССР и другие социалистические страны. В результате помощи СССР и других социалистических стран Монголии были созданы современные промышленности, строительство, транспорт и связь. Были развиты народное образование и здравоохранение. Если в 1921 году, когда была совершена народная революция, менее 1% населения считалось грамотным, то в 1980-х годах она стала одной из немногих стран мира, где неграмотность среди населения была преодолена полностью. По числу врачей с высшим образованием на душу населения Монголия вошла в группу передовых стран мира. Создана Национальная академия наук. Первый космонавт Монголии полетел в космос в 1981 году. То есть за 70 лет после Народной революции 1921 года Монголия превратилась из отсталой скотоводческой страны в современную страну со многими отраслями экономики и развитой социальной сферы.
Хотя были такие социально-экономические достижения за эти годы социалистического развития, у нас в Монголии не была развита демократическая политическая система. Были ограничены права человека и свобода прессы народа. Господствовала однопартийная система, руководимая марксистско-ленинской идеологией. Существовала плановая экономика, основанная на общественной собственности на средства производства. Монголия была почти закрыта для ведущих развитых капиталистических стран. Один пример. Дипломатические отношения между Монголией и США были установлены лишь в 1987 году. Социалистическая система ограничивала дальнейший поступать на развитие страны. Поэтому в 1990 году в Монголии произошла демократическая революция. И в 1992 году была принята новая конституция, которая открыла свободный путь для демократического преобразования и развития рыночной экономики. Она вот уже 27 лет неуклонно идет по этому пути и добилась немалых успехов в самостоятельном и поступательном развитии страны. Более 80% валового внутреннего продукта страны сейчас производится в частном секторе. Обеспечение прав и свободы человека и прессы стали реальностью. Монголия проводит миролюбивую, самостоятельную, многовекторную и открытую внешнюю политику. Она стала демократической и свободной и открытой страной. Сегодня в Монголии многие резко критикуют наше прошлое, то есть социалистический путь развития. И с одной стороны, это допустимо. Но с другой стороны, на мой взгляд, идя по социалистическому пути, Монголия, скорее всего, много выиграла, чем проиграла, чем потеряла. Хочу подчеркнуть, что основное достижение нашего социалистического развития было восстановление и укрепление независимости и суверенитета страны. Именно это завоевание сделало возможным наше сегодняшнее демократическое развитие. Спасибо за внимание. Большое спасибо. Arkadaşımız sorabilir miyim? Tartışmalar sonra olacak. Sonra. Arkadaşımız Arkaya kendi konuşmasından önce kısa bir özet yapmayı teklif etti. Herkese merhaba. Ben ilk önce Sayın Büyükelçimiz'in bildiriyi yani kısa şekilde bir özetlemek istiyorum. Bu bildiride bu Ekim İhtilalı'nın Moğolistan 1921 yılında vuku bulan Moğolistan Halk Devrimi'ne olan etkilerini anlatıyor. Çünkü bu bildiride yani vurgulamak istenen konusu eski Çarlık Rusya'sı, Rusya'nın Moğolistan politikası tamamen tek taraflı çıkar üzerine konulmuş. O yüzden yani Çin'e karşı da yani Moğolistan'ı bir kart olarak görüyordu. Dolayısıyla yani tarihi seyirde kimi zaman Çin güçlendiği zaman Moğolistan'ın Çin nüfuzu bölgesi olduğunu kabul ediyor. Kimi zaman Çin'in zayıfladığı zaman Moğolistan politikasını destekliyordu. Ve bu politika 1911 yılında Moğolistan Kanlığı'nın ilan edilmesinden sonra yani Çin-Rusya arasındaki büyük sıkıntı Moğolistan konusu olmuştur. Çünkü yeni bağımsızlığını ilan eden Çin Cumhuriyeti o zaman. Çin Cumhuriyeti ise Moğolistan'ın kendisinin bir parçası, vilayet olduğunu iddia ediyordu. Rusya da bu konusunda tamamen bölgesel sorun değil, daha çok somut bir çıkarlar üzerine konulu bir politika yürüttüğü için 1915 yılında Çin, Rusya, Moğolistan üç taraflı konferanstan Moğolistan'ın Çin nüfuz bölgesi olduğunu Rusya diplomatik yazışmalarda kabul ediyor. Ve dolayısıyla 1919 yılında Moğolistan da Çin işgaline maruz kalmanın yani diplomatik olarak yani bu 4 yıl önceki Rusya'nın imzaladığı anlaşmasında. O yüzden Rusya içindeki bu iç savaşında Kızıl Ordusu, Bolşeviklerin tutumu da yani Moğolların ilgisini çekmiş. Çünkü Bolşevikler ilk devrimi gerçekleştirip Sovyetler Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra Moğolistan'la ilişki konusundaki ilk yazışmalarda eski Çarlık Rusya'nın
Rusya döneminin tüm anlaşmalar ve tüm yazışmaların iptal edildiğini söylemesi. Moğolistan tarafı da o lehne, Moğolistan tarafının lehne olduğu bir kanadını varmıştı. Çünkü eski anlaşmalarda hep Moğol yönetimi şikayetçiydi. O yüzden Moğollar her ne kadar monarşi bir hükümet olmasına rağmen Sovyetler Birliği'ne karşı ilgisiz kalmadı. Dolayısıyla 1920 yıllarında Çarlık Rusya'da, yani Rusya o zaman Çarlık taraftarı beyaz, Bolşevik taraftarıdır, kızıl olarak biliniyordu. Beyaz muhafızlar, yani Çarlık Rusya askerler Moğolistan'a gelip, o zaman Çin işgalına uğramıştı. Moğolistan'ı Çin işgalından kurtarmayı vaat edip, her ne kadar bu konuda başarılı olsa da Moğollar, yani Çarlık Rusya'sının eski tutumundan dolayı Bolşevik taraftarı, Kızıl Ordusu'nu da yani Moğolistan'a davet etmeyi yöneticiler yani bu konuda karar vermiştir ve dolayısıyla Kızıl Ordusu Moğolistan'a gelip de bu Beyaz Rusya, Beyaz muhafızları Moğolistan'dan temizlenmesi konusunda yardımcı oldu. Bu sırada Moğolistan içindeki genç, dinamik bir kısmı sosyalist düşüncesini benimseyip Moğolistan Halk Devrimi'ni de gerçekleştirdi. Bu da izleyen daha sonraki dönemlerde Moğolistan Halk Partisi, sosyalist, Moğolistan bu sosyalist yolun tercih etmesine vesile oldu. Ve Moğollar da bu Halk Cumhuriyeti ve Sovyetler Birliği nüfuzu içinde kendilerini Moğolistan Halk Cumhuriyeti olarak, yani komşu bir ülke olarak ilan etmiş ve aynı düşünceyi paylaştığı için yani 20. yüzyılda hem Sovyetler Birliği'ne dahil edilmemeyi başarmış, ülkesi yani bağımsızlığını sosyalist bir devlet olarak korumuş ama aynı o zaman Sovyetler Birliği'nin de bir ideoloji, yani komünist ideolojiyi de yani desteklemenin sonucunda modern Moğolistan'ın modernleşmesi de bu dönemde gerçekleştirdi. Onu daha çok diplomatik kaynaklar, yazışmalar üzerinde bahsetti. Özeti bu. Teşekkür ederim. Evet, çok faydalı, çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi sizin konuşmanıza geliyoruz. Sayın Yardımcı Doçent Doktor Ankbayar Danu. Buyurun. Merhaba. Sayın Hocam da buldum. Yunus Koç ve diğer saygıdeğer hocalar ve akademisyenler, sevgili öğrencilerim. İlk önce bu güzel toplantıya, sempozyuma davet edildiğim için de kendimi çok mutlu hissediyorum ve sempozyumuza da başarılar dilerim. Evet, benim bu konudaki bu sempozyuma getirdiğim bildiri ise bu Sovyetler İhtilal yani Moğolistan etnografik yapısını nasıl bir etki bıraktı, onu Buryatlar üzerinde bir anlatma, Buryatlar örneğinde anlatmaya çalışacağım. Evet, ilk olarak Buryatlar hakkında bir tarih özetini vermek gerekirse, daha çok Baykal Gölü, bugünkü Rusya Federasyonu içinde Buryat Özerk Cumhuriyeti, Çita vilayeti ve daha çok iki vilayet bir özerk cumhuriyeti halinde yaşamaktadır. Bugün Rusya Federasyonu içinde nüfusu 2 milyon civarında olduğu biliniyor. Ve Moğolistan'da ise 40 bin civarında bir Buryatlar yaşamaktadır. Evet, Buryat isminin özeti, Buryat isminin manası hakkında ise 3-4 kanat mevcuttur. Onlardan birisi Ruslar tarafından ilk kısımdan kanat ise barat kelimesi, yani kardeş kelimesinden türediğini iddia etmektedir. Ama tabii ki bu Buryat ismi daha çok önceden 13. yüzyıl Moğolların gizli tarih döneminde de kaynaklara kaydedildiğinden dolayı bu kanat pek araştırmacılar tarafından ilgi görmemiş. Ondan sonra Barut adından türetildi ve iddia edilmektedir. Bir de Boruşa Oşoho Buryatot, yani göçerek giden Buryatlar ve onların arasındaki ünlü bir deyimi var. O deyimine dayanarak göç etmiş, iltica etmiş, kaçmış anlamına gelen Buryat kelimesinden türetildi de söyleniyor. Ama son zamanlarda Buryat isminin manası ise daha çok totem
inancıyla bağlantılı şekilde ele alınıyor. Bunların başında mesela Çinos kabilesi, yani Türkçesi Kurt kabilesinin kendi ismini Türkçe'ye çevirip Gökbük döneminde Türkçe'yi Börüt, Boriyat şeklinde çevirdi. Ondan gelmenin de geldiğine dair de düşünceler var. Bizim Moğolistan Cumhuriyeti'nde olan araştırmacıların daha çok Moğolistan'da ağırlık kazanan düşünce ise bunlar ağaç inancı ile ilgili bura kelimesinde türetildiği de düşünmektedir. Evet, tarihi açıdan Buryatlar ilk olarak eski çağdan beri orman halkın içinde yer aldığı düşünülmektedir ve 13. yüzyılda Kuzey Moğolistan'da yaşadığı da kaynaklarca belirtiliyor. 14. yüzyılda Moğolistan İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra bu Buryat kabilesi Oyrat Birliği içinde yer almış. 17. yüzyıldan beri Moğolların çekirdek gücü olan halkalara da tabi olmuş. Yani bu dönemde Buryatlar bugünkü toprağı, kendilerinin yaşadığı toprağı olan Baykal Gölü ve Angar Nehri kadar uzanan coğrafyada yaşamaktadırlar. Ama 17. yüzyıldan itibaren bu Baykal Havzası, Angar Nehri Havzası Rus akımına maruz kalmış. Daha sonra Moğolistan'ın da Manchu Devleti'ne bir tabi bir hükümet olmanın etkisiyle 1727 yılında Manchu ve Çarlık Rusya sınır anlaşmasına göre Buryatlar artık Çarlık Rusya'sı sınırı içinde sayılmaya başladı. İşte ondan sonra 19. yüzyılın sonunda Çarlık Rusya'sının tamamen bir iç toprağı haline gelen Baykal ve Angar Havzası, Baykal Gölü ve Angar Nehri Havzası'nda yaklaşık olarak dönemin arşiv kayıtlarına göre 200 bin civarında Buryatların yaşadığı biliniyor. Ve Buryatlar o zaman yani 8 koldan oluşuyordu. Buryatlar ama 20. yüzyılın başına kadar Rusya'nın, Çarlık Rusya'sı belli bir aktif bir politika yürütmemiş Buryatlar üstünde. Ama 20. yüzyılın başından beri Çarlık Rusya tarafından bir asimilasyon politika yürütülmeye başladı. Mesela 1901 tarihli Rusya Anayasası uyarınca Buryatların kabile ve boy teşkilatı, yani onların bir içtimai teşkilatı tamamen kaldırılmış. Onun yerine Rusya idari taksimatı düzeni geldi. Rusya'nın o zaman Taras-Sibirya demiryolu projesinin başlaması üzerine Rusya'nın doğu kısmında Ruslaştırılma politikası çerçevesinde binlerce Rus vatandaşlarını da Buryatların bölgesinde yerleştirmeye çalıştı. Bunun yanı sıra o zaman 200 bine yakın olan Buryatlardan 1. Dünya Savaşı sırasında 20 bin genç nüfusu cepheye zorla yollaması, yani seferberliğe çağırması da bu nüfus yapısında da bir ciddi bir değişikliğe giden bir konusu oldu. Ama bu cepheye gönderilen askerler daha sonra Ruslar tarafından itimat gördü ve hatta bu Çar, Rus İmparatorluğu'nun muhafız alayında da Buryat bir birimin yer almasına kadar uzadı. Bu da yani daha sonraki Rusya iç savaşı, bu komünistler ve Çarlık Rusya savaşında da Buryatların Çarlık tarafını tutmasının da ana sebebi bu. Ve ondan ama işte bunun dışında da 1917 yılı Sovyet ihtilalına da en çok tepki veren halk da Buryatlar oldu. Çünkü o zaman Buryatlar da aynı beraber yaşayan bu Ruslar daha çok çiftçilik hayatını sürüyordu. O yüzden de yani eski toprağın yani büyük bir kısmı Buryatların elinde olduğu için Rusların gözüyle bu Buryatlar bir feodal arsa sahibi gözüyle bakılıyordu. O yüzden bu Ekim ihtilalı çıkınca bölgedeki tüm Ruslar yani bu tamamen kendilerinin iktisadı çıkarlarına dayanarak Buryatlara karşı bir harekette bulundu.
yani o zaman bölgede yaşayan tüm Oroslar kendilerini Kızıl Ordusu'nun kanatına geçti. Bu da yani Buryatların beyaz tarafı yani Çarlık tarafını tutmaya da o tarafını tutmaya da zorladı. O yüzden 1918-20 yıllarında bu Amiral Kolçak hükümeti tarafını da Buryatlar tuttu. Dolayısıyla Kızıl Ordu'nun zafer kazanmasıyla 1918-20 yıllar arasında Sibirya ve Soyuz bölgesi Baykal bölgesinde büyük bir kıyım yaşandı. O dönemin bölgeden geçen gezginlerin bu seyahatnamelerinden görülmektedir. Burada yani bir örnek vermek gerekirse Orsendovski adlı bir subayın o zaman Buryatların komşu bölgeden geçerken bu Yenisey nehrinde gün boyunca yüzlerce ceset yani Buryat ve Tuvaların yüzlerce cesediyle karşılaştı. Onları nehre attığı gibi birçok dehşet verici örnekleri veriyor. Bunu da daha çok bunu doğrulayan bir malumat ise Buryatlar daha sonra 1922 yılında Moğolistan hükümetinin yazdığı bir toplu dilekçede yani Moğolistan vatandaşlığı isteyen toplu dilekçede Sovyetler Birliği'ni sevmedi kendileri. O yüzden zulme uğradı gibi konuları da yani bu dilekçede gösteriyordu. Bu da yani bu kıyım yaşandığına dair yukarıdaki kanatı da yani güçlendirme niteliğinde belgedir. Ve Buryatlar böylece Baykal'ın özellikle Baykal'ın güney kısmında yaşayan Buryatlar bu Kızıl Ordusu'nun tarafından Kızıl Ordusu'nun tehdidine uğradı. Can ve mal kaybına uğratılmanın yanı sıra gençler de zorla askere alınma gibi büyük bir sıkıntı içindeyken 1921 yılında Moğolistan Halk Devrimi'nin vuku bulması, daha sonra zafere ulaşması da onların Moğolistan'a göç etmeyi yani tercih ettirmiş. Ve işte bundan sonra Buryatlar ilk olarak bu Baykal Gölü'nün güneyinde ikamet etmekte olan Buryatlar Moğolistan'a göç etmeye başladı. O zaman yani Buryatların nüfusu 200 bine yakın nüfustan 5000 kişi Moğolistan'a 3 ay içinde yani 1921 yıl olsa iltica etmiş ve onlar da Moğolistan'a gelenler prosedür gereği olarak prosedür gereği ilk olarak Moğolistan'a itaat müracaatı da yazmaktaydı. Bu müracaatların genel içeriği ise Moğolistan vatandaşlığına neden geçmek istiyor? Onu sıralıyordu. Darlığından onu geçelim. Bunun dışında Buryatların Moğolistan'a göç etmenin önemli bir faktörü onlar arasında gittikçe yaygınlaşan Pamongolizmin gelişmesi. Zaten 1911 yılında Moğolistan Kağanlığı ilan edilirken gönüllü olarak zaten Buryatlılardan birçok aydınlar Moğolistan'a gelmiş ve daha sonra 1919 yılında Buryatların öncülüğünde İç Moğolistan Barga bölgesinden gelen temsilcilerin katılımıyla büyük Moğolistan devleti yani Cengiz dönemi devletini kurmuş yani bir konferansta kurmuş ve bu konferans dilekçesi, talep belgesini yani bağımsızlık talep belgesini Paris konferansına da gönderme karar almış ama dönemin şartlarından dolayı bu girişim başarısız oldu. Ama Pamongolizmin halen Moğolistan'da da bilinen Pamongolizmin fikir babası olan Seven Camsırı'nın tezi olan Moğolistan Barga, İç Moğolistan, Buryat ve Tuvayı içine alan bir Moğolistan Federal Devleti'nin kurma düşüncesi daha sonra 1930'lu yıllara kadar varlığını sürdürmüş. Hatta 1930'lu yıllarında Moğolistan yöneticiler tarafından yani her ne kadar Moğolistan sosyalist bir cumhuriyet olmasına rağmen bu düşüncesi benimsenmekle beraber milli dava olarak adlandırılma yani devlet tarafından çabası da vardı. Ve bu aydınların teşvik de Buryatların Moğolistan'a olan Buryat göçünün daha arttırdığı da görülebilir. Böylece Buryatlar 1921 yılında Moğolistan'da göç eden Buryatlar ilk olarak Moğolistan'da ikamet eden Buryat Moğolları yöneten geçici konseyi kurdu. Bu konsey daha sonra Buryat Moğolların
meclisi de koruldu. Ama o zaman da Sovyetler Birliği'nin tepkisini çekmeye başladı. Çünkü o zaman daha sonra 1920 yılların sonunda Stalin'in düşüncesi, 30'lu yıllarda Stalin'in güçlenmesiyle beraber buryatlardan bir göç alma, bir intikam alma bir faaliyet de yürütüldü. O yüzden Rusların Moğolistan'a Ruslar yani Moğolistan'da olan kendi nüfuzunu kullanarak bu Ekim düşmanı, Ekim ihtilalı, Bolşevik ihtilalı baş düşmanı olan buryatların ortadan kaldırılmasına dair talimat, ultimasyon şeklinde yazışmalar da Moğolistan'la Rusya arasında söz konusu bu zaman. Ondan dolayı 1934 yılında bir komplo ile yani normal bir vatandaş kaybolmuş buryatlar içinden. Daha birkaç yıl sonra Mançurya'da görüldüğü gerekçesiyle bu buryat gencin ailesini tutuklayan bu dava daha sonra büyük bir çatı davasıyla birleştirerek buryatlardan o zaman buryatlardan Moğolistan'daki buryatların sayısı 17 bindi. 17 bin kişiden 6 bini bulan kişi doğrudan vatana ihanetten yani idam edildi. Yani her 10 buryatlı her 10 erkeklerden 9'u aldı. 9'u ceza aldı. O 9'un bu ceza alan her 10 kişiden 9'u idam edildi. Yani manasına gelmektedir. Bu kıyım daha sonra halen Moğolistan'ın Moğolistan sanat eserlerinde yüzlerce film, roman, şiir olmak üzere sanat ve kültür alanında işlenmiş ve o zaman buryatların gördüğü zulüm hakkında halen de çalışmalar, araştırmalar da sürmektedir. Ama bu dava daha sonra 1961 yılında temize uğradı. Uğradı, herkese yada itibar edildi. O yüzden yani Moğolistan'da 1990 yılı demokratik devrimin en büyük destekleyici gücü buryatlar olmuştur ve bugün Moğolistan buryatların sayısı 40 bini aşmakla beraber bu buryatların yaşadığı bu olay Moğol tarihin 20. yüzyılın en büyük faciası klim olarak Moğol tarih yazıcılığında bilinmektedir. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Evet, ben de teşekkür ediyorum. Şimdi acele bir şekilde son konuşmacımıza geleceğiz. Doçent Doktor İbrahim Ahmet Aydemir. Evet, buyurun. Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım ve sevgili davetliler. Ben bugün size benim sunumum başlığı Batı Moğolistan'da Rus Türkoloji geleneği daha spesifik anlamda Tuğacı Ders Kitapları tümünde yapılan bir değerlendirme. Dolayısıyla bu bağlamda benim kısaca konu başlıklarımı ben vermek istiyorum. Çok kısa Moğolistan Tuğaları, bunların nüfusları yaşadığı yerler ve daha özelde Sengel Tuğaları üzerine bir şeyler söyleyeceğim. Ondan sonra Moğolistan'da Perestroika hareketi öncesi ve sonrası, Perestroika'nın Moğolistan Tuğalarına yansımaları, Tuğaların bu hareket neticesinde kendi varlıklarını kabul ettirmeleri, çok resmi ve siyasi olarak olmasa bile, Tuğacının ana dili ya da standart olarak öğretilmesi meselesi ve bu Perestroika'nın belki bir sonucu ve işareti olarak Sengel'de 1991'de kurulan, ilk defa Moğolistan'da kurulan ve tek olan aslında bu konuda Tuğaca ana dilinde eğitim verilen bir okuldan da ben kısaca bahsedeceğim. Ve aslında sunumun ana eksenini oluşturan Tuğaca ders kitapları bağlamındaki pozitif ve negatif noktalara da kısaca değinmeye çalışacağım. Moğolistan'da Tuğaların sayıları bundan 15-20 sene önce 6 bin civarındaydı. Yalnız son rakamlar biraz daha bu nüfusun azaldığını bile gösteriyor. Sengel Tuğaları ya da Altay Tuğaları ile bu grup
işte 2014'teki ya da 2015 sayımındaki rakamlara göre 1370'lere kadar düşmüş durumda. Home tuvaları var, sayıları 3000 civarında. Duhalar var, yine sayıları 500 civarında ve yaklaşık olarak bugün Moğolistan'da tuvacayı belli bir varyant olarak konuşan yaklaşık olarak 5000 kişi denilebilir. Tuvalar burada da görüldüğü gibi Moğolistan'ın en batısındaki Bayan Ölgi vilayetinde bugün yaşamaktalar ve onun altındaki bu Holt vilayet olarak verebiliriz. Şimdi şu iki noktadan özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü Tuvaların bu Sovyetlerdeki hareketlerden etkilenmesi için iki önemli kavramdan bahsetmek gerekiyor. Bir tanesi Glasnost, açıklık kavramı. Genel olarak devlet yönetiminin halka karşı açık ve şeffaf olmasını ifade eden kavram. Diğer aslında önemli kavram ise Perestroika, yani yeniden yapılanma diyelim. Bu kavram Sovyetler Birliği'nin bütün sistemler bağlamında dönüşümünü ve demokratik bir devlete evrilmesini planlayan bir programdı. İlk defa 1987'de bir program olarak da yayınlandı. Şimdi ben kısaca Moğolistan'ın bu hareketten önceki görünümünü çok kısa ana başlıklarıyla vermeye çalışacağım. 1990'dan önce Sovyetlere bağlı uydu bir devlet konumundaydı. Sosyalist blokun bir üyesiydi. Rus modeline uygun olarak 5 yıllık kalkınma planları yapılan ve hayvancılık temelinde kolektifleştirmenin hakim olduğu bir ülkeydi. Rus kültürü ve Rusçanın belli bir ağırlığı söz konusuydu. Sosyalizmin etkisiyle ülkede millileşme ya da milliyetçilik kavramının ikinci plana itildiğini ve bölgeselciliğin ya da bölgeciliğin geri plana itildiğini söylemek mümkün. Ve dolayısıyla özel statü ve yapılara da pek müsaade edilmiyordu. Şimdi Perestroika'dan sonra Moğolistan'da neler oldu? Çok ana başlıklar olarak bunları da verebiliriz. Bu dönüşüm politikası anında aslında Moğolistan'a da yansıdı. Moğolistan Perestroika'nın etkisiyle yenileşme ve politik dönüşümünü tamamlayarak egemen bir devlete dönüştü. Moğolistan Komünist Partisi de aslında kendi iç dönüşümü bağlamında bu hareketi desteklediği kayıtlar da var. Bu hareketten sonra millileşme ve bölgecilik anlamında bir gelişmenin olduğunu görüyoruz. Ve bu aslında arka planda Sovyet olmaya bir reaksiyon ya da tepki olarak gelişti. Ve bu bağlamda aslında şehirli ya da şehirlik anlamındaki bir gelişmeyi görebiliyoruz. Bu Perestroika hareketinin Batı Moğolistan'ın yansıması tabii bazı özel siyasi statülerin ya da özel yapıların verilmesi. Bunlar arasında tabii Kazakları görebiliyoruz. Tuvalar bu anlamda çok da şanslı değil. Perestroika'dan sonra Altay tuvalarına bu işin yansıması nasıl oldu? Daha önce yani 90'lardan önce aslında kendilerini sayımlarda Uryanhai olarak bildiren ve Tuva olduğunu bildirmeyen bir kesimden biz bahsedebiliyoruz. Ama bu tarihten sonra kendilerini Tuva olarak ifade etmekten artık korkmaz oldular. Bayan Ölgi'de Kazaklara özel statü verildi. Milliyetçiliğin bir anlamda yükselmesi söz konusu oldu. Bu anlamda tabii Batı Moğolistan'da Kazaklara tanınan bazı haklardan da bahsetmek lazım. Kazaklarda yaşanan bir takım sorunlar bağlamında Tuvaların biraz dezavantajlı olduğunu da bu bağlamda söylememiz gerekiyor. Bu yeniden yapılanma politikasından sonra Altay Tuvaları, yani Sengel ve civarında yaşayan Altay Tuvalarında bir takım şeyler, yansımalar görebiliyoruz. Bunlar bu bölgeden Kazaklarla yaşanan sorunlardan dolayı epey göç yaşanmıştı Moğolistan'ın değişik bölgelerine. Bu göç edenler başta dilleri olmak üzere kültürlerini ve diğer maddi ürünlerini de aslında kaybetmeye başladılar. İlk defa 1984'te bu yeniden yapılanma hareketinin bir neticesi olarak ben Tuva'yım ya da Tuvalıyım demek artık normal görülür oldu. 1987'de bölgeden Moğolistan'ın diğer bölgelerinde yaşanan göç tam anlamıyla durdu ve göç edenler büyük oranda geri döndüler. Yine aynı şekilde 1989'da iki Tuvalı uzman Kızıl'a, yani özel Tuva Cumhuriyeti'nin başkenti olan Kızıl'a gönderiliyor ve Tuvaca ders kitaplarının hazırlanması çalışmalarına katılmak üzere. 91'de
Sengelsum olarak bilinen, yani Bayan Ölge'ye bağlı Sengel ilçesinde ilk defa Tuvaca eğitim verilen bir ilköğretim okulu açılıyor. Dolayısıyla bu okul en azından Tuvaca'nın ana dili olarak öğretilmesinde ve Tuvaca'nın standartlaşmasında, yani standart dil olmasında aslında büyük bir katkısı olan da bir kurum, onu da söyleyelim. Biz 2014 yılında Sengel'de yapmış olduğumuz alan araştırmasında bu okulda yaklaşık olarak 176 öğrencinin olduğunu, bunlardan 90 tanesinin erkek öğrencinin yatılı olarak okuduğunu, 12 öğretmenin orada görev yaptığını gördük. Dolayısıyla bu okulda 4 yıl eğitim veriliyor. 4 yılın sonunda çocuklar diğer Kazakça ve Moğolca'nın eğitim verildiği diğer okullara devam ediyorlar. Evet, o çekmiş olduğumuz bir fotoğraf. Orada okulun tabelası. Sol tarafta Moğolca, sağ tarafta. Dolayısıyla Bayan Ölgi Aymağı'nın, yani ilinin Sengel ilçesi Tuva Ege Surgulu, yani Tuva İlköğretim Okulu ya da İlkokulu. Şimdi bu Kızıl'da, yani kendi imkanları olmadığı için Sengel Tuvaları bu kitapların Kızıl'da hazırlatılıp en azından didaktik olarak hazırlanıp buraya getirilmesinden başka imkanları da yok. Ben aslında bu sunumu esas bu kitaplar bağlamında yaşanan öğrencilerin ve diğer hocaların yaşadıkları sorunlara aslında odaklanmak için böyle bir sunumu yapmak istedim ama arka planına geçince bir takım şeyler ortaya çıktı. Bu kitaplar tabii didaktik olarak iyi durumda. Modern dil öğretim sistemlerine uygun. Ve en önemlisi tabii dil bilimsel kriterlere uygun olarak hazırlanmış. Ve en önemlisi tabii Rusya'da mevcut olan, tabii geçmişi de var. Rus Türkolojisinin bir takım izlerini, yani filolojik anlamda yapılan araştırma tekniklerini ve kullanılan terminoloji, bir takım şeyler var. Bunları da içeriyor. Ve bu kitapların en önemli katkısı tabii bu Senya Tuvaları hala ağırlıklı olarak göçebe olarak yaşayan bir topluluk. Dolayısıyla göçebe bir topluluğun kendi ana dillerini belli bir standartla öğrenmelerine büyük katkısı olduğunu en başta tespit etmemiz lazım. Bir başkası tabii bunların konuştukları var, yani standart Tuvaca'dan birçok açıdan farklı. Dolayısıyla bu Sengel Tuvacası denilen bu varyantın da en azından standart Tuvaca bağlamında ve belli bir program içerisinde öğretilmesine de katkıları olduğunu söylememiz lazım. Bu ders kitapları bağlamında tabii bir takım sıkıntılı noktalar da var. Onları ben madde madde buraya şey yapmaya çalıştım. 1991'de Senya'da açılan Tuva İlkokulu ders kitapları Kızıl'da hazırlatılıp oradan getirtiliyor. Halbuki Kazaklar için hazırlanan ders kitapları bizzat Moğolistan'da uzmanlar tarafından hazırlanıyor. Dolayısıyla bu aslında bir handikap. Bunun nedenlerini ben burada göstermeye çalışacağım. Öğrenciler bu kitaplarda geçen Rusça kavramları, terimleri ve bir takım şeyleri anlamakta oldukça güçlük çekiyorlar. Bunun en önemli nedeni 1990'dan sonra artık Rusça'nın birinci ya da birinci dil konumunda olmamasından dolayı. Bölgede aslında Tuvalı öğrenciler kendi ana dillerinin yanında çok iyi derecede, yani first language anlamında Moğolca ve Kazakça da çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla bu anlamda ders kitaplarındaki ağırlıklı Rusça kavramlar ve terimler konusunda öğrenciler çok büyük güçlük yaşıyor. Biz oraya gittiğimizde okulun müdürüyle de görüştük. Bu zorluk sadece öğrenciler açısından değil, orada yani Moğolistan eğitimde yetişmiş olan öğretmenler için de aslında mevcut. Çünkü onlarda ağırlıklı olarak terimler konusunda Moğolcanın daha önde olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir de tabii ders kitaplarının ve konuların içeriği noktasında bir takım konular var. Mesela Kızıl'da hazırlanan kitaplar genelde Rusya'daki toplumsal yapıya ve oradaki Tuvaların kültürel arka planına uygun konular. Ama siz düşünün, bu konu içerikleri ya da konular Moğolistan'da hala göçebe olarak yaşayan insanların ilkokula kaydolduklarında bu tür konulara hakim olmaları, konu olarak nelere önem vermeleri konusunda bir takım zorluklar yaratıyor. Mesela ben birkaç tane ilkokul kitabı, yani okul kitabını inceleyip bir takım şeyler ortaya koymaya çalıştım. Mesela Tuvaca hazırlanan bu kitaplarda
okul anlamında her zaman tabii Rusya'ya has bir şkola kavramı geçiyor. Halbuki Moğolistan'da surgul terimi okul için bu Moğolcadan kopyalanan ve dolayısıyla o sosyolojik yapıda çok anlaşılabilen bir durum. Yine bir takım kelimeler işte park kelimesi, göçebe toplumda aslında arka planda pek de yeri olmayan bir sürü kavram. İşte mesela Yolka'dan çok bahsediliyor. Yani birinci, ikinci sınıf kitaplarında yani Noel ağacı anlamında Yolka'dan çok bahsediliyor. Bunun gibi mesela hokey ya da bizim hokey olarak da bildiğimiz bu kavramla ilgili birçok şey var. Dolayısıyla bunlar hem konu içerikleri hem de kavram olarak gerçekten göçebe tuvaların hayatında çok da yer almayan. Dolayısıyla onun için konuları belli etmede ve içerik olarak anlatmada epey zorluk çektiklerini biz biliyoruz. Yine bunun dışında bir takım kavramlar var. Trener, August. August üzerinde belki durmak lazım. Altay tuvaları her ne kadar August terimini tanısalar da aslında ağırlıklı olarak Ağustos için ses ay yani 8. ya da 8 ay anlamında terimleri kullanıyorlar. İşte Ocak için 1 ay gibi. Dolayısıyla yine kozmonaut gibi bir takım kavram var işte sirke gelinceye kadar. Bunlar üzerinde çok fazla durmayacağım. Bunlar tabii Rusçadan genel kopya anlamında kitaplara geçen ve kullanılan kavramlar. Aslında Rusçadan geçen ama Tuvaca'nın kendi öz varlığıyla ifade edilen biz bunlara seçilmiş kopya diyoruz. Bir takım kavramlar var. Mesela trafik ışıkları ile ilgili. Ama biz Sengil'e gittiğimizde gerçekten trafik ışıkları da yok ve göçebe yaşayan Tuvaların hayatında bu tür şeylerin fazla da geliyor. Sarı ot, sarı ışık, kızıl ot, kırmızı ışık anlamında kullanılan ve mayının biri var. Mesela 3-4 konuda 1 Mayıs konusu işlemiş. Dolayısıyla bu tür konuları konusal arka plan anlamında bir takım handikaplara yol açtığını söylemek lazım. Ve tabii bir takım leksik